mereka ngukuran Sumebarna virus korona nukir jadi kacapangan Palaria mayang dilakonanku masyarakat kota Bandung masyarakat balong Gede Kecamatan Lengkong Bogatareeka yinglar Sumebarna virus korona ngaliwatan ketak ngajaga pola hirup sehat sarta Umajaka sakuna masyarakat meninggalkan kebiasaan Nien Saagawayah atau ODF Loang karena mahabuna virus korona di masyarakat kota Bandung ngarojjo masyarakat Balon Gede Kecamatan Lengkong ngalakonan sajum leng ketak piken ngaantisipasi Masarakat Balon Gede jugaga ketak pikin antisipasi Sume Barna virus kor kucara umaaja ka masyarakat sangkan ngajaga pola hirup sehat kucara ngajaga kabersihan lingkungan sabu deenana Dian teta warga Balon Gedeng Majaka masyarakat Sejena pikir ngarojo sukses nah program pemerintah Kota Bandung nyata Lupastina kebiassan Miun Segawayah atau 100% odF dan motivasi kepada warga masyarakat dalam mendukung menjaga program-program pemerintah yang selama iningkautama mengenai tantkisman dan ODF dan sehingga nanti di tahun 2020 yang dicanangkan oleh Pak Wali Bandung, Mak Odet, Bandung Bebas ODF dapat terwujud dengan baik berkat kesadaran dan perubahan mindset warga masyarakat Balonggede khususnya dan umumnya kecamatan Regol. Ngaliwatan pola hidup sehat dipiharap masyarakat bisa nyegah sumber namang pirang virus penyakit, kasus virus corona, anukiwari kermemujuhna jadi kacapangan balarea. Yuana Kurniawan. Bandung TV